Dito ah. Ang ganda dito mga idol, sa lalawigan lang to. Ayan. Ganda, kita yung puro halipot oh. Ayun. Small island oh. Pwede lang mabaktas mga idol, pwede lang malakad. Punta doon basta malaki yung low tide. Ayan oh. Puro halipot. Tibinobo Island. Ayan, ganda oh. Grabe. Yun naman yung puro halaba oh. Puro halaba. Umuulan doon. Daman, butlog. Grabe, manok, limpo, salmon. Silit mga asilit favorite silit rider. Salmon. Pambansang ulam. Sikit maaram. Sikit maaram nga silit to. La. Ready. Dili ka mo. Circle agad. Taob na mga idol, high tide na, high tide. Small island mga idol. Small island. Mga nira sa ting sinapay.